Hola gente. Hoy les traigo una historia oscura y poderosa. Los sucesos ocurridos durante el eclipse en Berserk. Aquí veremos lo que pasó con Guts y Casca en esos momentos de dolor y desesperación, un giro inesperado donde incluso Thanos aparece en este mundo, cambiando para siempre el destino marcado por la mano de Dios. Prepárense, porque esta es la primera parte de un fanfic que conecta dos universos en una batalla épica entre la tragedia y la venganza. Thanos en Berserk, el juramento del espadachín negro. El aire estaba saturado de sangre. Los gritos de los halcones resonaban entre las fauces de aquel abismo, ahogados por el rugir de criaturas imposibles. Guts yacía en el suelo, desangrándose, con la mirada fija en la pesadilla que se desplegaba frente a él. Su brazo izquierdo era un muñón ardiente, y su ojo derecho no veía más que oscuridad. Casca lloraba. Odiaba llorar. Pero la fuerza para resistirse se había roto junto con la voluntad de su cuerpo. Sus súplicas se deshacían en el aire cuando Griffith, convertido en algo que ya no era humano, la poseía con la crueldad de un dios recién nacido. No había salvación. No había escapatoria. La mano de Dios contemplaba en silencio. Femto, en su trono de tinieblas, la reducía a un simple objeto de su dominio. Void, Slan, Ubik y Conrad se regocijaban en el espectáculo. Era el triunfo del sacrificio. Guts intentó levantarse, pero el apóstol que se encontraba encima de él lo impedía, el dolor atravesando cada fibra de su ser. Su única mano se clavó en el suelo, la rabia lo empujaba aunque el cuerpo gritaba por detenerse. «Basta», rugió, con la garganta destrozada. Pero sus fuerzas no eran nada ante el peso del ritual. Y entonces algo sucedió. El aire se quebró con un estruendo desconocido. No era el rugido de los apóstoles, ni el canto blasfemo de la mano. Era algo que venía de fuera, de más allá del eclipse mismo. Las sombras del firmamento se abrieron. Una colosal nave de guerra surgió entre las grietas de esa dimensión. Su tamaño eclipsaba incluso al sol negro que dominaba el ritual. El cielo sangriento se tiñó de un rojo aún más profundo, devorado por su sombra. Los apóstoles retrocedieron por primera vez, desconcertados. La mano de Dios cayó. Una figura descendió. Sus pasos eran pesados, inevitables. Un titán púrpura, con armadura dorada, cuyos ojos brillaban como estrellas apagadas. Thanos. Su presencia no pertenecía a ese mundo, ni al flujo del sacrificio. Pero ahí estaba. Su voz grave retumbó como un trueno contenido. Equilibrio, eso es lo que busco. Y lo que aquí he encontrado es caos. El eclipse se detuvo un instante. El sacrificio titubeó. Incluso los dioses observaban. El silencio que siguió a la llegada del titán fue antinatural. Los apóstoles, acostumbrados al frenesí, se agazaparon como bestias asustadas. Las carcajadas de Slan se apagaron, los susurros de Ubik cesaron. Solo la mirada inmóvil de Void, como un pozo sin fondo, se alzó hacia el recién llegado. Femto mantuvo a Casca atrapada entre sus garras. No parecía perturbado, pero su mirada se clavó en Thanos con fría curiosidad. «Un intruso», dijo Void, su voz flotando en el aire como un eco eterno. «Este ritual no fue hecho para ti. No perteneces al flujo del destino». Thanos avanzó, y con cada paso el suelo se estremecía. Su figura era solemne, pero en sus ojos ardía una severidad que incluso a los demonios resultaba incómoda. «Yo pertenezco donde hay vida y muerte». Sus palabras eran graves, inquebrantables. «El equilibrio no conoce fronteras». Un murmullo se propagó entre los apóstoles, como si algo invisible los hubiera oprimido. Slan sonrió con picardía, mostrando sus dientes afilados. «Qué interesante, una voluntad que no se inclina ni ante el destino ni ante el sacrificio». Femto inclinó apenas la cabeza, como si midiera la esencia de aquel ser. «¿Equilibrio?» Su voz resonó como una sombra infinita. «Aquí no hay equilibrio. Solo ascenso. Solo poder». Thanos lo miró directamente. Por un instante, ambos mundos colisionaron en silencio. El titán que soñaba con un universo balanceado, y el ángel oscuro que nació de la corrupción más absoluta. Y fue en ese segundo de tensión que la oportunidad se abrió. Entre las sombras desgarradas del eclipse, un resplandor atravesó la dimensión. El Skull-Knight irrumpió montado en su corcel, abriendo una grieta en la realidad con su espada. Se lanzó directo hacia el lugar donde Guts y Casca yacían, al borde de la condena.
espadachín negro. Tronó su voz cavernosa. No terminarás aquí. Con un movimiento rápido, arrancó a los dos del suelo y los colocó sobre su montura. El mundo alrededor rugía, pero la grieta lo absorbía todo. Guts, medio inconsciente, abrió su único ojo. A lo lejos, en medio del eclipse, vio a un ser morado que imponía respeto, vio a Thanos. El titán se dio cuenta de la presencia del Skull Knight y giró apenas el rostro, y por un instante, sus miradas se cruzaron. Un intercambio mudo. El reconocimiento entre dos seres condenados por fuerzas mayores. Y luego, todo se cerró. La grieta se tragó a Guts y Casca, alejándolos del infierno. El eclipse continuaba, pero ahora, en su centro, Thanos se erguía frente a la mano de Dios. Un gemido áspero. Un aire pesado, húmedo, lleno de cenizas invisibles. Guts abrió el ojo que aún le quedaba. El mundo ya no era el infierno sangriento del eclipse. Guts se encontraba en una cueva, donde su oscuridad se mezclaba con el eco del viento que se colaba entre las grietas. Su cuerpo entero ardía en dolor. El brazo ausente era un vacío punzante, la cuenca de su ojo latía como un tambor, cada músculo era un hierro roto. Aun con todo ese dolor, Guts se incorporó apoyándose en las paredes húmedas, respirando con dificultad, con la espada apoyada a un lado. Cada movimiento era un recordatorio del dolor. El hueco donde antes estaba su brazo, la visión nublada de su ojo herido. Entonces escuchó un murmullo, un chapoteo suave. Avanzó lentamente hacia la entrada de la cueva y allí la vio. Casca estaba en el agua, desnuda, mojando su cuerpo con movimientos torpes, como un niño pequeño jugando en un río. Su mirada no era la misma. No había fuerza, ni determinación, ni la guerrera que había estado a su lado en la banda del halcón. Lo que veía era una mujer rota, ausente, comportándose como si fuera una infante perdida en un mundo demasiado cruel. Guts habló. Casca, susurró, con la voz quebrada. Ella se encogió más, como si el simple contacto la quemara. El recuerdo del eclipse atravesó su mente como una daga. Femto, sus garras, su sombra cubriéndola. Guts apretó los dientes hasta sentir que se partían. Las imágenes lo destrozaban. Griffith sobre ella, mientras él, impotente, gritaba en el suelo. La risa de los apóstoles. El ojo que perdió viendo lo que más amaba profanado. Un rugido surgió desde sus entrañas. Guts golpeó la tierra con su puño, levantando polvo y sangre. ¡Maldito! Griffith vociferó, y su grito reventó el silencio del bosque. Casca se tapó los oídos, llorando como una criatura asustada. Guts la miró y sintió que el mundo se quebraba de nuevo. No había nada que pudiera devolverla. No había nada que pudiera reparar lo perdido. Su respiración se aceleró, el corazón se le partía en pedazos. De pronto, no pudo más. Se levantó tambaleante y comenzó a correr hacia lo profundo del bosque, huyendo de ella, huyendo de sí mismo. El viento frío lo golpeaba en la cara. Las ramas lo cortaban. Pero lo único que sentía era la mezcla insoportable de impotencia y rabia. No podía salvarla. No pudo salvar a ninguno de ellos. Alzó la vista. En lo alto, más allá de las copas, un rastro permanecía en el cielo. Cicatrices rojas, como brasas aún encendidas del eclipse. Y en ese resplandor, un eco distante, la sombra de la nave de Thanos, cruzando hacia otra guerra, contra dioses que no eran de este mundo. El espadachín negro cayó de rodillas, jadeante. Las lágrimas se mezclaron con la sangre de su rostro. El eclipse había terminado. Pero para él la pesadilla apenas comenzaba. El bosque crujía bajo el viento nocturno. Guts avanzaba tambaleante, cubierto de barro y sangre seca. Cada paso era un peso insoportable, pero el odio lo mantenía en pie. El rostro de Femto, la risa de los apóstoles y la sombra de aquel titán extraño, Thanos, ardían como brasas en su memoria. Se detuvo al borde de un claro, jadeando. El silencio era absoluto. Ni insectos, ni aves, ni hojas moviéndose. Un silencio antinatural, cargado de presagio. Espadachín negro, una voz hueca, como nacida de una tumba. De entre las sombras emergió una figura colosal. Una armadura de huesos, un corcel espectral, ojos ardientes en el vacío de un casco en forma de calavera. Skull Knight. Guts apretó los dientes, intentando mantenerse firme pese a su estado. Tú. El caballero le observó, inmóvil, como si midiera cada fragmento de su alma. Has visto el eclipse, has probado la mano de los dioses.
Y aún respiras. Eso te convierte en algo más que un hombre y menos que un vivo. Guts bajó la cabeza, con la rabia temblando en su mandíbula. ¿Dónde están? ¿Dónde está la mano? Skullknight inclinó levemente su cráneo vacío. No aquí. El titán que irrumpió en el sacrificio los arrancó de esta esfera. Por ahora, han desaparecido. Pero no te engañes. Su influencia aún late en cada sombra de este mundo. Guts lo miró con el ojo único, temblando de furia. Entonces sigo marcado. Sigo maldito. El caballero levantó la espada envuelta en llamas espectrales y señaló la marca sangrante en el cuello de Guts. La condena no se borra. El sacrificio siempre cobra su precio. No importa que la mano se oculte, sus ecos jamás dejarán de buscarte. Guts apretó el puño hasta que la sangre goteó de su palma. No me importa. Si tengo que pelear hasta arrancarles el corazón, lo haré. Aunque me consuma en el proceso. Un silencio pesado los envolvió. Luego, Skullknight asintió, como si esa respuesta hubiera sido la única posible. Entonces tu camino está trazado. No habrá paz. Solo guerra. Y en ella encontrarás tu propósito o tu tumba. El corcel relinchó, y en un destello de sombras, el caballero desapareció en el bosque, como si nunca hubiera estado allí. Guts quedó solo, jadeando, temblando. Las palabras retumbaban en su mente. No habrá paz. Solo guerra. Apretó la mandíbula y miró hacia el cielo, aún marcado por cicatrices rojas. Griffith Femto, mano de Dios, los encontraré. Uno a uno. Y aunque no lo nombró, en lo más profundo de su mente ardió la imagen de aquel titán extraño. Thanos. El fuego chisporroteaba en medio del bosque. Casca se mecía al borde de las llamas, murmurando palabras sin sentido, con la mirada perdida en un mundo que ya no era el mismo que el de Guts. Sus ojos estaban vacíos, infantiles, como si el dolor hubiera roto la esencia misma de su alma. Guts la observaba en silencio. Cada movimiento de ella era un recordatorio de lo que Griffith, ahora Femto, le había arrebatado. No solo a su ejército, no solo a sus amigos, sino lo más cercano a un hogar, lo más cercano a amor. La rabia lo consumía. No podía dormir. No podía cerrar los ojos sin revivir el eclipse, sin escuchar los gritos, sin ver el cuerpo de Casca profanado mientras él yacía inútil en el suelo. Caminó hasta el tronco más cercano y desenvainó su espada. La hoja pesada relució bajo el fuego. Se obligó a blandirla, a sentir el peso, a acostumbrarse a que esa sería la única extensión de su cuerpo, su único destino. Nunca te perdonaré, Griffith, susurró, con la voz hecha polvo. El recuerdo del Skullknight resonaba en su mente. No habrá paz. Solo guerra. Y en ella encontrarás tu propósito o tu tumba. Su marca ardió en el cuello, como si respondiera a esa sentencia. La sangre goteó de su puño cerrado. Alzó la espada hacia el cielo nocturno. Las nubes seguían heridas por cicatrices rojas, brasas que no se apagaban. Entre ellas, fugaz, un destello extraño. El eco lejano de una nave colosal. La huella de Thanos, alejándose hacia otra guerra, contra otros dioses. Guts clavó la espada en el suelo con fuerza. El sonido metálico retumbó en todo el bosque, como un juramento sellado con hierro y sangre. No tendría paz. No tendría redención. Pero tendría venganza. Y así, en la soledad de la noche, bajo un cielo marcado por cicatrices cósmicas, nació la promesa eterna del espadachín negro. Caminar entre la condena y la sangre hasta arrancar a los dioses de su trono. Y así concluye este relato marcado por sangre, dolor y venganza. El eclipse dejó cicatrices que nunca sanarán. Casca perdida en su inocencia, Guts condenado a cargar con su furia y la sombra de Thanos, que irrumpió en aquel momento imposible, alterando el curso de la mano de Dios. Por ahora, la influencia de esos dioses ha desaparecido, pero este mundo jamás ofrece paz. El juramento del espadachín negro recién comienza, y en el horizonte, entre ecos cósmicos y guerras de titanes, se revelará un futuro aún más oscuro. Suscríbete al canal y activa la campanita para no perderte lo que se viene.